And Nakiya kaysa ti Batangas City Health Office City Global Immunization Week ang masel-celebraran kiti Gundaway nga na ti tema a bakuna sa lahat kayang-kaya. Naangaya ti panagbakuna iti Magnuang Community Center ket naipaayan dagiti ubing ken natataengan na tinayon a proteksyon. Nabakunaan dagiti ubing ti rota ken flu vaccine idinto dagiti nakalepas iti schedule when fully immunized ket naikana ti 5 kilo a bagas. wow! Ascorbic acid with zinc, shirt, ken na bag. May gadan da ito yung aktibidad iti Bata-Bata Kenyo protektado program iti lokal na gobyerno nga danwit laeng iti kapada a kampanya mapapigsa ken maproteksyonan iti komunidad pabayen ti immunization wenno panagabakuna. Nabakunaan pa dagiti senior citizens ti pangkontra ti pneumonia idintong adapay ti lecture ana iwayat kontra met iti sakit a dengue. Ginagyamanan dagiti so amin anang bukela ti daytoy nga aktibidad iti panang suporta dagiti maseknan karaman dagiti naayat nga sponsors nga tultuloy amang subsuporta kadagiti programa. Naragsakmet dagiti nagbalin a benepisyaryo ta mismon nadanon da iti uneg ti barangay tapon mangted ti serbisyo medikal ta sandan ang nagturturong pay ang nakipilpila iti opisina. Okay. Para kadagiti chikiting dere, Idol Joanne. When can kadagiti pay natataingan, Idol Bernard? Napatid, okay. So, ada pa'y nataingan. Nababati immune system nan, Idol Bernard. Nababati immune system na. So, digiti lola, kasay. When? Kat very good. Dito yung launching is Bata-Kenyo or Bata-Kenyo at bata ng Batak. Kasakasay? When programa ti local government dito Idol Bernard san igadan pa kadeti masel-celebraran itatang alawas deti a global campaign nga World Immunization Week. Anat na ibakuna Idol Joanne? Anti-flu? When anti-flu ken rota B-complex. Kadigiti ubing kadigiti senior citizens kasi ti pneumococcal anti-pneumonia. Nangina deta 3,000 sa ti may isang bayal. Libre di tangay City of Batak. Amin da nga barangays of Batak ket maikan. When I go Bernadette ti Kalikagom ngorod ti city government nga amin barangay ket mabakunaan digiti. Wow, social. Wow. Kata ananda magustuhan digiti taga City of Batak dito'y programa ti agdamang administrasyon di tangay Batak City. Idol Jo, ano kasi lang? When Idol Bernard. So tuloy-tuloy na kampanya. Dalat tamet digitihan na nga kaya ti agbakuna. Mabuteng da. When isot ga po na nga tuloy-tuloy dito yung information dissemination para kadigiti kakailian tayo. Like for example, kadigito nga gundaway ada digiti nagsaksakitin cervical cancer kakasya di kamin gapota idi tiyempo nga adamot iti libre nga maiyawat ka digiti tattao nga libre nga bakuna kontra iti cervical cancer di da pulos nga alaen at mabuteng da diya kamo kada mabuteng dat bakuna nga ta or anat kabuteng da. Sika Idol Joanne adaban na awat mo nga kasi nga immunization? Adan, Idol Bernard. Yes, dapat lang. Nang narunatananang ka, right? Atari high risk ngamin sa mga babae ang cervical cancer. Kami naman mga lalaki sa prostate naman kami. Kaya tinitignan namin ang aming health and proper diet and exercise din, Idol John. Di ba? When Idol Bernard. Okay. So, pero hindi pa 100% na ika-cover or hindi pa 100% yung bilang ng nabakunaan dito ngay City of Batak, Idol Joanne. When saan pa Idol Bernard? Unlike in malagip ko man detay Municipality of Banna, di ba? Nagpaspas na nga nagbakuna, Idol Joanne, imay pa iti DOH. Nga mismo Assistant Secretary or USEC Undersecretary Vergere nga imay nga mismo nga nang bakuna ti anti-cervical cancer kadigiti ubing ken amin nga ubing ti Banna na bakunaan 100% din, di ba? Sana all gaya ng Banna and Batak City ang welfare ng ating mamamayan nang nangruna iti health. How about here in Lawag City? Ada ba ka Jemet, Idol Joanne?
When dagiti pa nagbakuna ti Lawag City, Idol Bernard, tuloy-tuloy met, bali adapayin deti may kaduan abansada, deti HPV vaccine at nalpas dan ti second dose, another batch manen para iti first dose, Idol Bernard. Okay, so gumagalaw ang dalawang city natin, City Health Office ng Batak and Lawag sa immunization. At sana naman pati ang ating mga rural health units and pati dyan sa may Banna. Maki-update to Idol Joan kadagiti different municipalities na damat lakasoy nang ron natatata ket World Immunization Week. Okay? Alright. Okay, go ahead Idol Joan. Damag iti syudad ti Batak, kadwa iti 99.5 Bas ng Lawag, Idol Joan 15 tatak.